Chini mukumu, chini hukumu, orono tongnai, orono chini tongthai. Gairing kwbaio, gairing kwbai. Tini le forest kisa duty ma khainai. Mikhung rok da mano. Tam mikhung bahai hai se ble. Oro nungnai mikhung. Ikle, o jan, oro si mikhung. Mo mikhung to betla khe mankha. Mo kodala bag berai si kisa mwsai ma di on. Ma mwsanai. Abokha, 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 mikhung manai aswk tongthok kha. Jan. O jan, khorgana taule. Betla khe mankha mikhung mo. Khorgana tabule. Bohorok bo tam berajak si ble, kholya sikang khubusi ma duano. O jan mankha tabule. Tini le param borok si ma thokinai. Bohok bo sai tongkha mo. Bon ma khinai urun khiklangna nangnai. Thokinai bongno. Juda hi. Lai ble be mukha ma kalangnai. Babu. Sari babu. Salo naisina gede ching ching. Saisi lab kuri kha tung phlamani. Hindi ba ari khimana borogo to tongni thane kuri deso an thane tongo. Tong tong khai tongo hindi. Rel khimano na. Khogoi. Khogoi. Hau. Khangrai mojeng khai lainta. Khangrai ma khonong naita. Khonong naita. Tamo budai baba hila baba bo. Yang sa budai. O ko bolong thang phaimani, mikhung chok phaimani, masa ka mikhung. Ma ta borok mikhung man tong sa bo. Mikhung haplo, sida bo kwbangma. Niya thokai o somoi kok rok. Thokai ta sai ta budai nong. Tabuk. Osin rok boro mikhung man tong. Boro nong thokai sai tong nani, miya wati hak rai jaga da. Watwi ta ha kalai kha, ha kalai ne sacha ha kalama bai. Mikhmo abo per phai, abo kok ya bole. Norok bisa saya. Dacha degi sala no, nung nin dadu tongma saidama. Saimano. Nung nukha. Nukha bole dadu no ba. Engke nin dadu ni bin baban khai. Abole. Omole khwnao, kintu nule nukliya. Hingke nukya o bai khe bises khai tong hajano. Norok ang kono khe bises khaiya. Abo thikno bo nai, bo nai bo nai nai. Iko nong nang boro thokai khai tong tai hi hi. Oh ma. Khol khol bali ya tongbo. Mikmo. Man ma mukta. Bo jela da bodre abo. Iko yang di digin thani, o lama kana no ngo haplok. To tongno kho. O ma kong mang khos khol bali ya. Tongo kwbangma thang kholnai di. Ha? Te khani khonok le ta. Nai phegini khe ta bodre do. Thani, thani, tongo kwbangma. Ha? Te khani khonok nang liya. Thangna nogo. Tabole malai nai. Kisa khi koprom tongo to thangbai an khi na. Boro lama karani thango ba. Lama karani thango. Hindi. Hindi thangnai nai. Naising di lama kana kana biyango. Abong nata. Oh, abong nata. Man mal kete dun hala. Hindi tha hindi. Hindi, hindi. Dogan, chokano lai le phone orgari. Tam bomo lai khe kholom ma kalang kha bo. Tong khona ta ro, buinu da kri phok lang khona. Tam khi bahai bahai. Ha? Atwi de naigri. Babu, manui soba chona tas tang kha le, mo muni so. Di naigri phungcha kana rogo to tong, di rila, rila. Ni ke tong. Guri, guri, guri. Ha. Maya. Bari, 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 bari. Oi, dukandar, dukandar. O, to. Badam packet rok da tong? Badam to tongo. Do hodi nge packet kaisa hodi. Packet kaisa? Acha ko. Kaham namla badam? Kaham no blemo, kwtal se ekdom miya se swnamani. O, hodi ke. Packet kaisa hodi. Ne. O, 10 taka. O, 10 taka tong de. Acha. Kaham ta badam. Kana. O, hoi ko dukano badam kaisa nahamani. Bo bugo naigena, naigena. Ka tam su tola nin mo. Badam busung nahakla. 5 taka ta. 5 taka? Pa. Agi o 5 taka mle. Hatio 10 taka hai ma tong nahana ba. 5 taka, 5 taka si. Agi tao paitu hingke. Hingke thangwi ma nainai. Thang thang naigena. O, tam tlangnai? O, o badam busuk la? O, badam 10 taka. 10 taka? Hajin da budure be 5 taka sin sabile. Boro 5 taka, mo asuk packet kotor budi khe 5 taka mane 10 taka. Bo si thao 5 taka hino trang thango tabo si chuno phunuk thaka. Bodrai da? Bo tabuk se ang thani 5 taka tlang dan, 10 taka tlang dan nong nong 5 taka hin sai. Bo nongno thoki kwlang kha ta. Abo wngmaya bile 5 taka khe rohor ta. Bo nongno ang bai bejal phunangna bangwi si amre thokai se kwlang kha. Bo khe tam thokai sana ba mo 5 taka no. Mo je packet kotor mo, mo da tabuk 5 taka phalman mo 10 taka. Ang si 9 taka khe ma narwgo hwnkhe bwdwi khe ang 5 taka khe phalna ba. Bai ano. Priba, lep leng wasung no kibi. Walai lina mangwi si bo norokno thokai sai kwlang ako asol kai. Bo norok bai ano bejal phunangna bangwi si bo norokno thokai sai kwlang ako. Tamo kaka? Tamo lai. O budrai. Borok 10 taka kai badam paitlang manse, borok no khai lama o 5 taka hin sai kwlang kha bo. Hingke borok bo tabuk khai ano 5 taka hin san tokha. A budre atui no. Ang tui no. Borok tabuk iko borok no bujok tong kha bono. Bisi bale ko. Hunga hi siri thoki roho ka tuno. Bin khi kha tang de be ka tuno. Hingke mi so man hin sai da bo norok no. Bo norok bai ano bejal phunana bangwi bam de kheno thokai sai kwlang kha. Mi kemo tu phebe ka bohar khi ka phebe ka. Thoki ka. Bono. Tongkha kota kota thang bin khi kha tong. Tam khailainai, bo to mutui hai hinkhe bo. Ma chap lai na kaka mo, ma, ma chap lai no, ma de. Nung bai ang bai salsa salsa bo dera rinai. Bono manjak khai ang khai to bo teisa phage mo waisa ang bono khunju group sinani. Nangya kaka, bono tokma kokor bikhi motom sire ya kaya bono. Abo chale chao, chale chao. Bono naisik tongna mang. Bo mutui hai hinkhe ba salsa salsa chuno. Are phungo nung kutte kutte phung nung aro bini khiya khangnai la thango. Din salsa chung bini nogo thanglainai do. Thanglai, bono bo bai malai. Ago. Aswkno do tini. Thangkhe kaka chung. Acha ko. Thangme no abo kutte kutte thoki unu de. Bodre bono malai jena.